Færri börn þurfa að fara í sóttkví ef smit kemur upp í skóla eða frístund samkvæmt nýrri reglugerð heilbrigðisráðherra. Fara skal eftir því hversu mikið samneyti þau hafa haft við smitaða. Erlend herlið og alþjóðastofnanir virðast hafa verið illa undirbúnar fyrir snögga valdatöku talibana í Afganistan. Öfgahópar víða heim fagna nýrri stjórn í landinu. Árangur talibana gæti virkað sem olía á eldin meðal slíkra hópa að mati öryggis- og varnarmálafræðings. Ný sýn í efnahagsmálum, loftslagsmál og efning loforð sem nýja stjórnarskrá verða helstu mál Pírata fyrir komandi kosningar. Aðalfundur flokksins hófst í dag. Læknir sem sinnir heilabiluðu fólki furðar sig á því að hjúkrunarheimili geti útskriða fólk vegna þess að það sýni ógnandi hegðun. Skortur á fagþekkingu inni á heimilum verði til þess að fólki fái ekki rétta meðferð. Brúðhjón sendu COVID-hraðpróf til allra veislugesta þegar þau skynjuðu að stemningin fyrir brúðkaupsveislunni dvínaði samhliða fjölgun smita. Allir sem fá neikvæða niðurstöðu geta skemmt sér áhyggjulausir fram á nótt. Komið sæl. Skólabörn sem dvelja í sama rými og smitaður einstaklingur þurfa ekki endilega að fara í sóttkví, samkvæmt nýjum reglum sem kynntar voru í dag. Nýtt COVID-hugtak kynnt til leiks í reglugerðinni, en það einkenna varúð. Heilbrigðisráðuneytið kynnti í dag ný viðmið sóttkví barna í leik- og grunnskólum, frístundaheimilum og félagsmiðstöðum. Ef barn greinist með veiruna almennt miðað við að börn sem verja lengri tíma en 15 mínútum innan 2 metra frá hinum smitaða fari í sóttkví. Eins allir sem eiga í endurteknum samskiptum sem vara skemur en 15 mínútur. Þeir sem eiga í nánum samskiptum við hinn smitaða, svo sem faðma eða kyssa hinn smitaða, eiga að fara í sóttkví. Þá tekur sóttkví einnig til þeirra sem sátu við sama borð, voru í sama vinnuhópi eða leika sér saman að loknum skóla. Sóttkvíin 7 dagar og að henni lokinni þarf að fara í sýnatöku. Hins vegar þurfa þeir sem eru í litlum samskiptum við hinn smitaða aðeins að fara í smitgát, en þá þarf að vera vakandi fyrir einkennum og fara í sýnatöku ef einkenni gera vart við sig. Það geta verið þeir sem eru í sama rými í litlum samskiptum. Þau börn þurfa að taka hraðpróf daginn eftir að smit uppgötast og svo aftur eftir 4 daga. Þau mega stunda skóla, íþróttaæfingar og tómstundir. Og enn bætist í COVID-hugtakasafnið. Í ysta hringnum eru þeir sem þurfa að viðhafa svokallað einkenna varúð. Það eru þeir sem voru í litlum eða engum samskiptum við hinn smitaða en voru til að mynda í sama rými eins og matsal en ekki á sama tíma. Þessi börn þurfa að fylgjast grannt með því hvort einkenni koma fram og fara þá í sýnatöku. Að öðru leiti mega þau haga sér eins og venjulega. Kennarar geta lent á milli hringja eftir því hversu mikil samskiptin voru við smitað barn. Smitist kennari þarf hann að lúta sama mati það hversu mörg börn þurfa að fara í sóttkví. Þau dóu ekki ráðalaus brúðhjónin sem sáu að stemningin fyrir brúðkaupsveislunni sem halda á í kvöld fór minnkandi samhliða aukinni útbreiðslu veirunar. Þau sendu einfaldlega COVID-próf með boðskortunum. Notkun hraðprófa gæti aukist mjög hér á landi næstu misserin. Bólusettur hluti heimsbyggðarinnar velti nú fyrir sér hvernig hægt að lifa sem eðlilegustu lífi samhliða heimsfaraldri. Íslenskir ráðamenn viðruðu í gær hugmyndir sínar að hraðpróf eða skyndipróf væri lykillinn að stærra viðburðahaldi. Sjá þau fyrir sér að prófin verði stór hluti af daglegu lífi ófyrirsjáanlega framtíð. Slík próf nú þegar notuð víðsvegar í Evrópu, en það hefur minna borið á þeim hér á landi, þótt eftirspurnin sé mikil. Tilefnin eru ærin. Það hefur til dæmis reynst flókið að halda brúðkaupsveislu í faraldrinum. Þau Jón Torfi og Sara giftu sig í fyrra. Og boðskort þeirra voru með frekar óhefðbundnum hætti því þeim fylgdi COVID-próf. Brúðkaupsgestir taka svona próf í dag. Ef niðurstaðan neikvæð, þá koma þau hingað í kvöld og fagna með brúðhjónunum. Ef hún jákvæð, þá engin veisla. Sem sagt, við búum erlendis og ástæðan okkur komum heim í sumar og alltaf 2 veislur. Við byrjum að skýra dóttur okkar fyrir svona 3 vikum og þegar við heldum þá veisla og fundum svona stemningin var ekki alveg svona nóg eðlileg. Fólk að smeykt að koma og allir svona halda sig í sekkur hotninu þótt þetta haldi utan dyra. Og þá fórum við að pæla sko, þegar vorum alltaf brúðkaupi núna og við fórum í bústarsferð, þannig að við fjölskyldan og við fórum bara að pæla hvernig getum við gert þetta öllu líði bara vel. Í ljós kom að einn brúðkaupsgesta búsettur í Þýskalandi, þar sem COVID-skyndipróf eru seldi út í búð.
Hún var því send út í búð og látin fylla farangurinn af hraðprófum. Framtækið hefur mælst afar vel fyrir á meðal gesta. Og ég held að öllum líður bara miklu betur út því að þú veist, það er óleitt að konur að koma og margt fleira þannig. Stemningin á að vera nokkuð góð í kvöld, sko. Jón Torfi og Sara búa í Hollandi og þar eru þessi próf einnig víða notuð. Þar sem þau eru bólusett þurfa þau eingöngu að taka svona próf við komuna þangað og einnig hafa þau tekið próf fyrir minni mannfagnaði. Samkvæmt fyrirliggjandi upplýsingum veitir prófið 97% af nákvæmni, sé það rétt tekið. Þannig að ef allir fá neikvætt í kvöld, það verður bara hömlulaus gleði. Ég myndi nú ekki segja alveg hömlulaus, við erum nú að þetta passa okkar svolítið líka, en það getur kannski aðeins anda léttar. Já, við bjóðum alltaf líka upp að spritta öllum borðum og fólk vill fá grímur, og... þá erum við með grímur og allt svoleiðist. Einn þeirra brúðkaupsgesta sem tóku prófið í dag er Vilhjálmur Ólafsson. Hann fylgdi nákvæmum leiðbeiningum sem Jón Torfi hafði snarað á íslenskum og var framkvæmdin tiltölulega einföld og fljótleg. Það tekur svo 15 mínútur þar til niðurstaða fæst. Ja, það eru komin 15 mínútur og hver er niðurstaðan? Ég er neikvæður. Ég er ekki með COVID. Nei, segir bara góða skemmtun. Takk ekki alveg fyrir. Og við höldum út í heim. Öfgahópar allan heim fagna valdatöku talibana í Afganistan. Hún gæti virkað sem olía og eldslíkra hópa að mati öryggis og varnarmálafræðings. Óvíst er hvaða stöðu ný ríkisstjórn talibana kemur til með að hafa á alþjóðasviðinu. Það er erfitt að svara því hvaða möguleika þeir hafa á alþjóðasamstarfi. Það fer rosalega mikið eftir bara hvað það er þjóðir sem að þeir munir þurfa eiga samskipti við hvers konar gildi kannski þau ætla að hafa fyrir stofna. Ætla þau að fara einhvers konar diplomatískt samstarf við talibana eða ekki. Síðast þegar talibana voru við stjórn, voru þau náttúrulega með ógnarstjórn. Þannig að auðvitað óttast maður að það sé það sem er framundan og ég held að þau okkar sem hafa verið að fylgjast með Afganistan og talibunum undanfærin kannski áratug, við kannski treystum ekki alveg þessum fögru orðum sem voru muldruð í vikunni. Simuk bay inshallah de shariat pe chaukat ke khazu ta de kar aw faaliyat ijaza warku. Khazi de tolani muhim ansur da aw mugdi ta padranawi guru de tolani pe tul aga barhu ke se mug tolani artya wartala de khazu ba faal huzur walari. Eins og við þekkjum þeirra störf hér áður. Og það vekur ekki vonir. Það auðvitað gott að þessar yfirlýsingar séu komin fram. En við erum þá auðvitað eftir að koma í ljós hvort að eitthvað er á bakvið þær. Og ég treysti mér svo sannlega ekki til að fullera svo verði. Það er verið að taka fólk af lífi, það er verið að hræða fólk, það er verið að halda fólki frá því að komast upp á flugvöll og annað. Brynja segir að áhrif valdatöku talibana gæti ekki bara innan landamæra Afganistan. Þetta hefur líka áhrif á alþjóða öryggi. Jihadi hópar víða í Miðausturlöndum og í Afríku hafa verið að fagna því að talibana hafa náð að taka við landið. Alls konar einhverjir tíhata hópar í Sahel eru bara já, flott, þetta er eins og olía á eldin fyrir þau samtök og það mun hafa í alþjóðlegu samhengi mun það hafa öryggisafleiðingar. Já, nú 20 árum eftir að Bandaríkjaher réðist inn í Afganistan hafa talibana núna á þar aftur völdum. Sú staðreynd hversu hratt það gerðist og svo óvissa sem nú ríkir í landinu vekur upp ýmsar spurningar hvort ætlunarverk bandaríkjamanna hafi tekist og hvers vegna erlendur her og alþjóðastofnunir virðast það mestu hafa verið óviðbúin snöggri valdatöku talibana. Það er eiginlega óskiljanlegt að leiðtogar hafi ekki verið tilbúnir að horfast í augu við það og vera með eitthvað skipulag, að vera með eitthvað áætlun og það auðvitað gerir fólk reitt og sárt, bæði auðvitað mest afgönsku þjóðina en líka þau sem hafa lagt kannski áratuga vinnu í að leggja sitt að mörgum fyrir hönd sinna ríkistjórna til að framfylgja þeirra utanríkis- og öryggisstefnu í Afganistan. Þetta þurfa menn að fara yfir það, hvað fór úrskeiðis, hvernig má það vera að á örskömmu stundu að þá séu búin að sjá talibana sem að eru fámennari heldur en stjórnar hérna og eru að vera vopnum búnir. Hvernig þessi staði sé allt innkomin upp að þessum og taka yfir landið. Það hefur verið áhugavert að fylgjast með undanfarna viku hverjum leiðtogunum og eftir öðrum að segja nei, hérna, leyniþjónustan brást, við sáum ekki fyrir, við vissum ekki að væri að fara að gerast. Þegar að það er síðan komið í ljós sérstaklega í dag og gert bara jú, það var búið að vera vara við þessu og allir sem hefur verið að fylgjast með Afganistan undanfarið ár eða tvö af vissu þetta væri ógnin. Diplomatar hjá bandaríska sendiráðinu í Afganistan voru að vara við þessu í marga mánuði og sama hjá Bretunum. Þannig að það er svona virðist einhvern veginn vera eins og það hafi ekki verið kannski vilja til að hlusta
endilega á það. Ég veit ekki hvað orða hann nota, en það er alveg ljóst að þessi 20 ára hernaðar í hlutinu hefur ekki skilið þeim árangri sem einhverjir vonuðust eftir þegar lagt var að staðið það verkefni. Og núna er staðan svo að til að mynda bara vopnabúnaður sem hérna var keiftur fyrir stjórnarherinn og til þess varðið ómældum fjármunum er væntanlega í höndum talibana sem stendur. Þannig hafa nú hlutinir æxlast. Ég get eiginlega ekki ímyndað mér annað en að það sem við höfum séð undanfarnar vikur og mánuði gerast núna í Afganistan, ég get ekki ímyndað mér annað en að það marki einhvers konar tímamót í afskiptum og utanríkisstefnu bara almennt í heiminum. Og þá að öðru. Dæmi eru að fólk með heilabilun sé útskrifað af hjúkrunarheimilum og sent á Landspítalann vegna þess að of lítið er af faglærðu starfsfólki á hjúkrunarheimilum. Þetta segir yfirlæknir heilabilunar einingar Landspítalans. Ástand fólks með heilabilun versni af því að starfsfólk hjúkrunarheimila hafi ekki fagþekkingu. Allskins glufur eru á þjónustu sem mismunandi aðilar veita eldra fólki. Til að mynda er dagþjálfun ekki í boði helgar. Þetta er meðal þess sem kom fram á heilbrigðisþingi í gær. Eins og staðan í dag þá gengur okkur sem erum að veita þjónustu ekkert sérstaklega vel að vinna saman því miður og kerfin eru alltaf brotakennd. Sveitarfélög, heilsugæsla og heilbrigðisstofnanir eru meðal þeirra sem veita eldra fólki þjónustu. Það þarf bara eitthvað konar grettistak í því að samhæfa kraft okkar. Steinunn segir að eldra fólk eigi að fá þá þjónustu sem þeim hæfi hverju sinni. Þannig er það ekki núna. Við erum öll einhvern veginn argandi og gargandi hvert í sínu horni. Steinunn segir dæmi þess að fólk með langt gengna heilabilun sé útskrifað af hjúkrunarheimilum. Hjúkrunarheimili er heimili fólks, þannig að það sé hægt að útskrifa eitthvað af hjúkrunarheimili, sérst af sínu heimili ættu þetta að vera algjörlega óhugsandi. Hlutfall faglærðs starfsfólks á hjúkrunarheimilum er langt undir viðmiði landlæknisembættisins. Og það eru kemur fyrir að íbúar þar búa við það erfið einkenni að starfsfólki hefur einfaldlega ekki burði til þess að annars þá. Einkennin geta verið þau að fólk áttar sig á því hvar það er statt og verður bæði hrætt og reitt. Til dæmis ef það upplifur það sé á röngum stað að sé verið að halda því í fangelsi, fjarri heimilinu, það er alltaf á leiðin einhvert annað og svo ef það upplifir mótstöðu við þær áætlanir þá getur það brotist fram í handalögmálum meðal annars. Og við verðum að kunna bregðast við hvernig við erum að nálgast manneski sem líður á þennan hátt og það má ekki verða stál í stál því að það vill bara gera einkennin verri og það til dæmis að þurfa að grípa til nauðungar lyfjagjafar er mjög erfitt. Úrræði sem skilur eftir sér spor, en við þurfum stundum að gera það vegna þess að skortir þessa fagþekkingu í nálguninni við fólki. Ný nálgun í efnahagsmálum, ný stjórnarskrá, loftslagsmál og fleira er meðal helstu stefnumála Pírata fyrir næstu kosningar. Komist flokkur undir valda verður treyst á vísindamenn til að vísa veginn í baráttunni við veiruna. Aðalfundur flokksins hófst í dag. Hann var rafrænn vegna heimsfaraldursins. Halldóra Mogensen, þingmaður Pírata, hélt opnunarræðu á fundinum. Hún segir Pírata vilja hætta að nota hagvöxt sem mælitæki í efnahagsmálum. Stærstu málin okkar eru það að horfa til nýrra hugmyndafræði þegar kemur á efnahagsmálum. Þannig að við erum að horfa til þess hvernig við getum breytt hvötum í efnahagskerfinu og fært okkur frá þessum endalausu hagvaxtarpælingum og horfa til nýrra mælikvarða þegar kemur að mæla velgengni samfélagsins. Við erum að horfa til loftslagsmála sem er tengt þessu, þetta helst allt í hendur. Við verðum að taka loftslagsmálanum, við viljum efna loforðum nýja stjórnarskrá, við viljum færa okkur í átt að velsælda samfélagi, það sem við erum að fjárfesta í fólki og nýsköpun. En hvaða nálgun myndi flokkurinn hafa í baráttunni við veiruna? Það er núna stefna sem er verið að bera undir grasrótina. Hún er í ferli í kosningakerfinu okkar og ef hún er samþykkt þá erum við komin bara með mjög góða COVID-stefnu sem horfir til þess einmitt að líta til sérfræðinga þegar kemur að svona málum. Og ekki bara það heldur líka bara styrkja og efla geti þeirra til þess að taka sjálfstæðar ákvarðanir. Það er að segja fjármagna fullu og í raun og veru tryggja það að heilbrigðiskerfið geti díla við svona krísir í framtíðinni. Það skiptir gífulega miklu máli og það hefur skort. Í nýlegum þjóðarpúlsi Gallups mælist flokkurinn með 12,6% af fylgi og fengi samkvæmt því 8 þingmenn. Flokkurinn er þriðji stærsti flokkur landsins. Við erum náttúrulega gríðarlega spennt og náttúrulega bara upptakturinn af þessum aðalfundi er dálítið að einmitt að vera stolt af okkar vinnu hinga til og átt okkur á því að við eigum raunverulega erindi. Við höfum erindi á þing, við höfum erindi í borginni og í sveitarstjórnarmálum og við erum með róttæka sýn á framtíðina
við skiljum hvert samfélagi er að stefna og okkur langar til þess að taka þátt í að móta það þannig að verði öllum til góðs. Getið þið séð fyrir ykkur að fara í ríkisstjórn? Að sjálfsögðu, annars væri við ekki að þessu. Með hverjum sem er? Nei, og við höfum sagt það oft. Styrmir Gunnarsson, fyrirverandi ritstjóri Morgunblaðsins, lést í gær á heimili sínu í Kópavogi, 83 ára að aldri. Styrmir hóf störf á Morgunblaðinu árið 1965 og varð ritstjóri 7 árum seinna. Hann starfaði í 43 ára á Morgunblaðinu. Eiginkona Styrmis var Sigrún Finnbogadóttir en hún lést árið 2016. Þau eignuðust dæturnar Huldu Dóru, verkefnastjóra hjá Landspítalanum og Hönnu Guðrúnu, prófessor í sýningagerð. Styrmir skrifaði allnokkrar bækur stjórnmál. Þá lét hann geðheilbrigðismál sig ávallt miklu varða. Umhverfisfræðingur segir fátt í skýrslu milliríkjanefndar Sameinuðu þjóðanna koma á óvart. Loftslagsmálin sé á ystu nöf og verði aðal málaflokkur í komandi kosningum. Ný skýrsla milliríkjanefndar Sameinuðu þjóðanna loftslagsvána bendir til að þrátt fyrir aðgerðir ríkja heims séu markmið Parísarsamkomulagsins að halda hnattrænni hlýnun undir 2 gráðum en ekki innan seilingar. Ég held ég geti sagt að það sé ekki dýni sem kemur óvart. Skýrslan segir fyrst og fremst ástandið vissulega slæmt og það fer hratt vestnandi og líkurnar á því að svona svartsýnustu spár rætist eru meiri en voru. Umhverfisráðherra hefur sagt nauðsynlegt að bregðast við skýrslunni og gera betur. Samkvæmt umhverfisstofnun dróst losun Íslands á gróðurhúsalofttegundum saman 5% milli áranna 2019 og 2020. Stefán telur þó ekki að það sé stefnumótun stjórnvalda sérstaklega að þakka. Það alls konar svona þætti sem eru meira tilvílun heldur beinlínis afleiðing af hverju markvissi stefnumótun. Ég heldur sem ekki farin að sjá afleiðing af markvissara stefnumótun og loftslagsmálum ennþá á Íslandi. Og ég held bara hvorki almenningu nýja stjórnmálum hafa gert sig grein fyrir því hversu brýnt viðfangsefnið er. Svo við erum að tala einhverja algjörabreytingu bara á neysluháttum og lífinu svona í grófum dráttum. Sem þarf að eiga sér stað á næstu, við skulum segja, 7 árum. Við erum ekki að tala 10 ára eða 20 ára eða 50 ára. Við erum að tala eitthvað sem við erum komin algjörlega eindaga með. Loftslagsmálin séu nú brýnasti málaflokkurinn og komandi kosningar eigi að endurspegla það. Það er ekki hægt að kjósa til Alþingis árið 2021, bæði út frá þessari nýútkomnu skýrslu og bara út frá því sem vitum almennt. Það er ekki hægt að kjósa til Alþingis árið 2021 án svo tala loftslagsmál. Það er bara mjög einkennilegt. Litla hafmeyjan hefur fyrir löngu fest sig í sessi sem eitt af kennileitum Kaupmannahafnar, höfuðborgar Danmerkur. Nýlega eignaðist hafmeyjan litla systur þegar að danski myndhöggvarinn Palle Mörk gerði höggmynd af hafmeyju sem nú til sýnis í strandbænum Aso á norður Jótlandi. En þar verður hún víst ekki mikið lengur því erfingjar Edvards Eriksen sem gerði hafmeyjuna í Kaupmannahöfn hafa sakað Mörk höfundaréttastuld og krefjast þess að eftirmyndin verði tekið niður. Sjálfur Hafnar skapari nýju hafmeyjunar öllum slíkum ásökunum en deilan hefur hvatt enn fleiri til að skoða hafmeyjunni í Aso áður en að hún verði tekið niður. Alþjóðleg hreyfing We the 15 sem berst gegn mismunun fatlaðs fólks hefur hleypt af stokkunum átaki til að vekja athygli á því að 15% jarðarbúa eru með fötlun og mörg þeirra búa við mismunun. Tilefnið að Ólympíuleikar fatlaðra hefjast 24. ágúst. Átaki verður sýnilegt víða heim því meira en 125 þekktar byggingar í 30 löndum hafa verið lístar upp með fjólubláu ljósi til að hvetja til þess að bundin verði endi á hverskins mismunun fatlaðs fólks og einnig að samfélagslegum hindrunum verður rutt úr vegi. Hér á landi verða Perlan og Harpa sveipaðar fjólubláum ljóma. Margar af helstu stofnunum heims taka þátt í herferðinni sem verður árlega tengd stórum íþróttaviðburðum fatlaðra og stendur fram til ársins 2030. Og talandi Hörpu, menningarnótt hefði átt að fara fram í dag en henni var frestað annað árið í röð. Tónaflóð verður hins vegar í Hörpu í kvöld og þar Bjarni Rúnarsson fréttamaður. Já, borgin ætti að vera nötrandi og iðandi af mannlífi á þessum tíma. En það vantar ekkert upp á spennuna hérna í Hörpu. Hér verður tappin settur í tónaflóð ársins sem hefur verið á flakki allt land í sumar. Ragnhildur, þú ætlar að kynna þetta allt fyrir okkur í kvöld. Hvað verður boðið upp á? Já, við Baldvin stöndum vaktinni hér í Hörpu í kvöld og við ætlum að bjóða upp á glæsilega tónleika. Hér verða Aron Khan, Bríet, Bubbi, Stórsveitin og svo nýtt og æsispennandi kvennaband sem að
Ragga Gísla er svona í forsvarins fyrir. Ég vildi að ég myndi til þessu bandi en það verður kannski einhvern tímann í mínum villtustu draumum. Þinn tími kemur Ragnhildur, þú sannaði til. Hvað getur sagt okkur þetta nýja band? Já, þetta nýja band, ég fekk bara spurningu frá hérna Rúf, einum starfsmanni, Matta, hvort ég var til í að stofna hljómsveit og til að spila lög eftir kvenfólk, íslenska höfunda. Og ég bara stakk mér í djúpulaugina, bara... Fyrir nokkrum dögum, með þegar? Fyrir nokkrum dögum, byrjum að æfa mánudaginn síðasta og hérna... Þannig að þetta búið að vera þessi skemmtilegt, þetta mjög gaman að vinna með þeim. Og hérna, þetta eru allt konur. Þú náttúrulega að stofnaði grílundar á sínum tíma, er þetta eitthvað í þeirra anda? Já, það ekki. Nei, þetta er svona aðeins að vera þessi, en hérna við tökum líka. Kannski grílu. Og eitthvað frumsamil lög, kannski? Nei, ekki núna. Við þurfum að það kemur að því síðar. Við býðum spennt eftir því. Já. Ef það einhver huggun harmi gegna, þá bara talsamt mikil rigning úti. Þannig að það hefði verið svolítið nöturlegt að standa úti í rigningunni ef tólugendur hefði farið fram utan þeirra. En við lofum góðri stemningu eftir íþróttir og veður. Takk fyrir það, Bjarni Rúnarsson í Hörpu. Og það er víst útlit fyrir að veðrið sem að Bjarni lýsti þarna áðan verði að verða eitthvað áframhald á því. Því að það verður súld eða dálítil rigning með köflum á morgun en yfirleitt þurrt og bjart landið norðaustanvert. Hiti 10 til 19 stig, hlýjast norðaustan til. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að lokum íþróttum. Og það er Edda Sif Pálsdóttir sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Kvennalið Breiðabliks er komið áfram í aðra umferð forkeppni meistaradeildar Evrópu í fótbolta eftir stórsigur á litháísku meisturunum í Gintra í dag. Sundkonan Thelma Björg Björnsdóttir og spretthlauparinn Patrikur Andrés Axelsson verða fánaberar Íslands á Ólympíumóti fatlaðra sem hefst á þriðjudaginn. Sviftingar á opna breska risamótinu í golfi kvenna, enski boltinn og hlauparar sem létu það ekki á sig fá að Reykjavíkur maraþoninu hefðu verið frestað annað árið í röð. Þetta og fleira til í íþróttafréttum kvöldsins. Þá skulum við rifja upp hvað var helst í þessum fréttatíma. Færri börn þurfa að fara í sóttkví ef smit kemur upp í skóla eða frístund samkvæmt nýrri reglugerð heilbrigðisráðherra. Fara skal eftir því hversu mikið samneyti þau hafa haft við smitaða. Erlend herlið og alþjóðastofnanir virðast hafa verið illa undirbúnar fyrir snögga valdatöku talibana í Afganistan. Öfgahópar víða heim fagna nýrri stjórn í landinu. Ný sýn í efnahagsmálum, loftslagsmál og efning loforð sem nýja stjórnarskrá verða helstu mál Pírata fyrir komandi kosningar. Aðalfundur flokksins hófst í dag. Læknir sem sinnir heilabiluðu fólki furðar sig á því að hjúkrunarheimili geti útskrifa fólk vegna þess að það sýni ógnandi hegðun. Skortur á fagþekkingu inni á heimilum verði til þess að fólki fái ekki rétta meðferð. Brúðhjón sendu COVID-hraðpróf til allra veislugesta þegar þau skynjuðu að stemningin fyrir brúðkaupsveislunni dvínaði samhliða fjölgun smita. Allir sem fá neikvæða niðurstöðu geta skemmt sér áhyggjulausir fram á nótt. Þessum fréttatíma lokið og komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúf.is. En við segjum þetta gott að sinni, njótiði kvöldsins og verið sæl.